North Eastern Silonijan Forest Range ke parlo angkang panjan poisa inti arong along ke plak tang atheng pi ingnam rai ko masai khiatum keneplong. Karbi Cultural Society Denarong Hawarami Ahin Pen Karbianglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi Lapen Iam Lunsing Teron Atumaphan Kachuru Lapen Kurwang Thu Pajirpon Longle alam ki aputhak longri krehini sarhabe ame atum kapang samjinji aphan pura sai kerengpon Langlokso kaja kram sarong amekar rajib teron ko pai ke langno ajok kisung kacetong nang Ingdeng hini sarupothar MSC Cup Football Tournament 2022 kapathu angdung kitipon Nele Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honarat do anaphan kardom nang pajireglo kardom Tane pini arsik jeta birta norangton penajita North Eastern Silonijan Forest Range ke parlo angkang panjan poisa ingti arong along ke plak tang atheng pi ingnam rai ko masai khiatung keneplong arni wangta karbenglong along ri pen angtan along ri an ajo anarlo arondre pen theng pi kerok kanghu ke pon arni wangta chimit me pin asonsi cheman bomdo Bogijan Forest Beat Account Forester Dorsing Timung Lapen Aria Sangho Lapen North Eastern Silonijan Forest Range Assistant Conservator of Forest Maritihek Pen SCF Pranop Teron Lapen Aria Sangho Atum Chelangsi Narlosoni Kiri Kakruk Bom Ahutsi Gari Hum Thom Bonsum Lapen Tita Sopa Athengpi Chet Sir Kep Kebra Nerkep Athengpi Nepdun Longlo Laso Athengpi Ke Jordamji Puchi Sik Chedang Pon Bom Ahutsi Ke Pang Somlun Athengpi Neplonglo Laso Athengpi Hitia Long Jor Plotangte Sika Suri Nerkep Kep An Amui Longji Pusi SCF Pranop Terona Hin Pen Perangke Athengno Ningjepon Athengpi Kerok Pu Nili Pahabar Mate Silonijan Forest Range ke parlo angkang along si Rokpo ke Jordam ke Ponji ke Dolamara Forest Range anat atowar anatsi ke pon puta than pontu Kachong Hubek Amotor Lapen Kanghu Amuni Ratuma Phanke Anarlo Amat Neping Nang Pon Long Ledatlo Bonta Athengpi ke Gari Pen Wansi Bogijan Forest Beat Account Asai Hemalong Wansi Sis Pidatlo Kebang Jiarni Penke Amonit Lapen Amotor Amuni Ratuma Phananta Kene Vekjia Phansi Chisik Chedang Lo Pusi Perangke Atuma Thengno Ingnam Rai Kom Asai Khia Atuma Hin Pen Nang Than Pachinidun Salang Karbi alam sila no nang tum staff tum silang pen thing pi kinep dam pu men tu sinep dam lapen kumpan thing pi sinep dam pakai kona ade manang ni ada ini tu apa sini pun jerding kluipen aladak waseng tierong mera bhiti pen dampo la panjanala roi pardet itu rubber bagan so pena parchot la soria malam jerding kluipen thengpi kang hu alam arjulong bomsi nili mithang jongjung la pen haladak bogijan bid staff kado we chelangket pen so area dam si kado we kuruk dam bom hutsi haladak aron ripen thengpi ke plak hai hui thek long si nilitum kado we gari hai hui chithi ke masi la so ke plak thengpi ba nilitum recovery lo kalau so thing pi plak tang khum kon sana sini asi nilitum hum thom ke chewan iglong lo la pen asa phala dak beng ni hai hui dolang la pang bang nilitum la gari kadore masila hai hui la hum thom an masi chewan chot la tela dak kopi pe thing pi ni adak tita chupa do bonsum do lahai hui especially lahai atheng pi itu so nang tu make wan ta ang thing pi la ni lakha epet on safety kon ki bi balu doi ladak more than non puta niltum proper estimation kuri relang anta kelang teng pute more than ini 20 cubic meter ke doi ji
Karbi Anglong Choki Hola pen Onil Sanrong Phar report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta. Karbi Jutang asong mate Karbi Cultural Society denarong Havar Ami pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi lapen Iam Lunsing Teron atuma phan kachuru lapen kurwang thu pajirpon. Karbi Cultural Society denarong Havar Ami ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi lapen Karbi Anglong Autonomous Council Iam Lunsing Teron atuma phan kachuru lapen Karbi Cultural Society denarong Havar Ami pen kacepate dun bangphi mate honsere atuma phan nong ekeron anparta peneng ingdeng phikebran erkep Karbi rison imsu rongaje along Karbi Jutang asong denarong Havar Ami ahin pen second best team mate adun thu kemenai anong e kacepalong dun pen ajok ning ceparong pon pen mi kangnipon Patumi Tereni Pai Kregetom Homkuru Arni Karbi Cultural Society denarong Havar Ami asai hemalong kachoro lapen nong ekapajir pon ame along Karbi Cultural Society denarong Havar Ami ami pusar thete ranga hin pensimi charipon lo lapen me ke phalam the boron rong pi pensi than pajir mi pon non hajong Karbi Youth Festival kachepate ponji aprang Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Rites Inghi lapen Karbi Anglong Autonomous Council Iam Lunsing Teron atum Karbi Cultural Society denarong Havar Ami aphan keching si anong e cepalong dun pulatang te lag isi lapen adun thu anong e cepalong dun pulatang te suri troxy cap lapen ke thom anong e cepalong dun pulatang te suri phok cap anong e alang litum jongjong pen piponji pu alam chak chipi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Iam Lunsing Teron lapen Deputy Speaker Rites Inghi atum lamchak papleng pon Lasi bangso alam chaka papleng pon tegajok Karbi Cultural Society denarong Havar Ami atumahin pen kachuru lapen kurwang thu pajirpon bangso ani denarong Karbi Cultural Society ahin pen Karbi Youth Festival kachepate pon along nong e kachepalong duna bangphu bangphia tumaphan nong e ron pon lapen denarong Havar Ami ahin pen adun thu kemenai mate second best team kachepalong pon ajok aning cheparong pon Bangso ame along Karbi Anglong Autonomous Council Iam Lunsing Teron lapen Deputy Speaker Rites Inghi apor kadure ajok Adular Mahamaya Mondol Committee ame pupurno ingti lapen denarong Town Committee Chairman Prodip ingti lapen BDC Chairman Dharam Singh Kro Kasa Dunmaipu Borsing Kro denarong Town Committee Ward Commissioner Harsing Rongpi Ghunusar Rongpipi lapen Mohendro ingti denarong Karbi Cultural Society abidisar lapen Mensing Be bidisar pen chenglok Keika ching hona bangphu bangphia tum chetong donsi ingsam jin pen bangso ame pachonpon Sejun pen pining ding pikiran erket Karbi sebelum surong aja suri na pera kini labang so kecepati dulu long ini itu pining apa second best team sepalong dulu second best team along itu sepalong dulu pen ke itu aduk kawi ingkoi anong sepalong dulu drama along ki anong sepalong dulu lapente kecing si anong ini itu sepalong dulu mangke sir kepan sepalong dulu ke adu itu bangke itu kethom mate second prize ke thom lo lapente kethom ang dengan mati third prize bangke itu ki anong dulu sekado koi pen itu lakhapon bangke ikoi an sepalong dulu lasi non hejong itu teron so ke ninja sono itu surihina Krepi ani kan pelo litum la bangso tara langso pistolong sepati dun ke itu cimit mi pin pen la bangso biastim long ke jok litum bangbo peneng an ke ningkan sirke pano mate no bosoran ke litum la bangso biastim long dudun bomla arna maru ken ado kabe arat kecing hon kena jok mate la bangso cerap citu kena jok sing litum sepalong dun bomla lasi la bangso ke cerap citu long bang litum dam tu mari curu dam tu non kidobo labangso asorkar mate labangso litum council ng sari bom matu kami litum dak lokal emisi mate deputy speaker labangso akah sar dressing hi pana chururi ne lapente Mahamaya constituency long emisi akah sar lunsing teron pada chururi ne labangso alang litum alang tung labangso sorkar long dudun penke litum alang jongsi nang tum jongsi first best team cipadun dun hek libona de nang tum bang nang tum honsiri tum bang kat doka be bang gedak nang cele rock abang nang tum han kunat mat kiju damji nang tum chongwai noi tum dakar bang long kang long kunat ma picnic spot made eco park long
nang tum konat ma kiju dami din ma nili nang kon pu nang chak bang nil tum dami ning arong olo nasi nilihin pen ke ado be phan non nang kar chak don la pente Karbi long Thomas Council long deputy speaker pendang lok mahamai la pente third best team long si padun bolote la suri phokep nang pipo pu bangso nang si chak ateng pen ni tum second best team long padun pen peneng pini bang ke alang di suri roxy kep nang pi bang ni tum dami council tum pen kadok be ning arong olo ke bang jilang dami amlo si alang di nang rap dun pu si ning tum ning pen apa si Karbi long dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi live. Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Nijang Karbenglong arlo ketu longle alam ki aputa klarsing arong ahabar angkang arlo along kaike arnita longle kachithi kachar bo sai ajoini kapang sam jinji aphan pura longri krehini sarhabya me ame pu mensing teron kabor ipon lapen aria sangho tumpen jogjak aron repen longle ke klem paru hum waret abang phua tumaphan Karbi customary lok ke kroi kriya tumaphan pulote raiko masai khia tumpen pensi soluk sodak pen asik jit kangsai ponji aphan pura pangcheng pontanglo Nijang Karbenglong dong kamukam pen promise terang report Biswanath Karbi live. Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta. Lakha krepli korkanthi constituency ke parlo langlokso havar kajakram sarong amekar chiru teron apen karitang kadom bepi asopor rajib teron keramtang thereponi fight trok arni sai ka chong dat dun pen inglong arit arpek ajo thengpi ke piahut ko pai kelang no pen thengpi aru nangki klo ajok apholong klo teramat adim along pen thurune depsi rongatum birtalong pen aheman peja epensi wannang koklo Kisung ke phawek Rajib teron aphan puthot thereponi phai cap arni dogmoka hospital along anponsi MBBS thong teron along anpaklang dampen uniratsi puthot Nogao Ultra Lab Center along pondo hadapen report tengke apu arlo inghang etlo lapen aputar lok along avi dokoklo pusi report nang pitun Operation se plotang te kerengji aphan chiturok po pusi kisung ke phawek apo lapen achora tumaphan nangthan pachinidun lapen operation ji aphan plotang te laket thom bak nangji pusi nangthan dun isi ningduk meme lapen jinso meme alam kisung ke phawek Rajib teron atum longle phelang awepin jopedap ke choji aphanta arni wang chong da chotelo pensi chepang rengbo lapu kisung ke phawek Rajib teron achor joniki ingti asar jang bang ke thomta bikrailang tangte non ke kamatha kisung thektiklo keso kachelang ji aphan ke api alamlo jopedap ke choji aphanta keso det ajok rong atum si inut asap pensi rabdun bomlo lasi prabjin pen Karbenglong Autonomous Council CM Dr Tuliram ronghang lapen Karbenglong Autonomous Council EM Raju Tiso lapen tim Karbenglong along kethe kiding atuma phan prabjin pen bangso kisung along kethe kiding atuma phan prabjin pen bangso kisung along nangrap vek tha pusi kisung ke phowek a hematum kachuning ri parpon lapen Karbenglong arat kisung along ning ke menai jakong kethe nai kisung kelang karjab dun thega bangphu Karbenglong Autonomous Council CM Dr Tuliram ronghang aphan nangrap vek tha pusi chuning ripon lethotlo lapen Karbenglong arat do an sitame kisung ke phowek Rajib teron aphan keme dabji aphan arna mahir jume hang pihurlona lapen ning keme pen kerau ke pajir do an sita labangso account number mate 3511043671 IFSC code SBIN 0003050 along Humri Ignon Karbenglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live Tang te pini adun thua bertan non putarang ton pen arjekta Ingdeng hini saropathar MSC Cup Football Tournament 2022 kapathu angdung kiti Nihang Donsuri Sport Association lapan Balipathar Sport Association atum kachera pen ingdeng hini saropathar MSC Cup Football Tournament kedam tang thereponi fight troxy arni pen Balipathar Higher Secondary School ke pathu aklamalong chengponsi pini angdung kiti pathuponbo
Pini anerlo por fight ket thoma por malampen Balipathar Sport Association amei phu Joy Babu Ingti pen kachapaim pupon ame along aloi charpo aman pen kachatong dun lake Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin Karbenglo Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti MSc Pavitra Rongpi Anparta VDC Chairman Riso Singnar Lokhiram Rongpi Robi Rongpi Kunaram Singnar Sadhana Rongpi pi lapen Karing Teron piatum chetong dun Pini angdung kiti kapatupon lake Sapapani polling station lapen Moidha 4000 polling station atum angbongsi patupondo Patu te aprang alhui sarpo aman pen kachetong don Karbenglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti lapen Aria sangho atum pen kapatu aklamalong an sundamsi kapatu abang phu atum pen chepachini si aning rungdundo Efari Mohesor tok bi pen japon lensi kapathu chengponlo kapathu ke cheng pen not kapathu aterang atum ta thexer la pen chiting trupsi Sapapani polling station goal isi la pen Moidha 4000 polling station goal isi an pensi first half pasang ponlo second half kapathu ahut Moidha 4000 polling station atum ka chiting group ajok goal pumni thapsi goal hini pen Moidha 4000 polling station atum chepahai ponlo Karbenglong Japra lang so pen Augustine Rongphar report Biswanath Karbi live Dana pini prime time abirtan la an pensi kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne